Bangladeshi Khuroksa tabuk Tripura hastio Durga Puja nainani hini berai lainani abahai nukjakchiwo phiaba tini hani basa hinjakna rokhai mungsabo gerikha tini dofhasi kamatai ongi tongmani koktomarok asawo phiaba nukjago Bangla hastini borok Khuroksa Bangladeshi tini Tripura hastio Durga Puja naina Phaimani hini naimathangrokni bisingti saimanmani koktama obono tini naimathangrok bahaino sawi khnarika tini o Khuroksa Joy Kumar Debno sungpuro o kokno sawi khnarika o Joy Kumar Deb bahaino tini Bangladeshi Khuroksa bo hastio Durga Puja naina Phaimani tei Bangladesh ni bibujuk Tripura hastio hamjuk phaijak bonika chumniwo tongo ajagano tini beraina Phaimani hini sawi khnarika naimathangrokni bisingtui o kokrok bahaino sajaka tini o Joy Kumar Tripura hastio Phaimani tini Durga Puja nainani Phaimani hini phiaba obono tabuk belaino wanama singsa tini Bangla hastini borok roksi hastio tini Durga Puja nainani Phaimani obo belaino wanama singsa tamungke tini o kokrok bahaino naimathangrok sawi khnarika tini bini bibujuk Nilima Chudrini nogono bo tini beraina Phaimani bonika chumniwo hini sawi khnarika naimathangrok ini fungai sin thani kaisa khobor paikya je Bangladeshi khengra bariti barani o khobor manai no sung preparation nakha preparation na ma pore sung Phaimani thaka borok Khuroksa kurosongai India wa hapka hne sungbono kasoi lamo hinjak nugoi sungbono Ungkha bini mung kangkai Joy Kumar Deb bufane mung le Kazol Deb bini parangke Gorpur PS Nasir Nagar district Brahmanbaria Bangladesh Tripura bini aro naimani mobile kaisa tongo tai Bangladesh ni rang 220 taka rang tongo jehetu bo Bangladesh onke bo bono sungkasang bo porthangnai bo sawo ningo thangnai bonika chumuni thangnai bini aro bini bai kaijak tongo ni sawo puja beraina bo bo phayu ni sumno sauta awon bini bai sungni mu bini bai ni mungkai Nilima Chudri bini kumuni mungkai Aditya Chudri ni sawo bonika chumuni go atain sauta jehetu bo Bangladeshi ni sikar khakya jengabon buni bono romoi sung tabo thanao to buja je sini police ni je aino je tongmani bono je government ni je procedure tongmani sung apti khine bono khlai jaknai Titi edisi nenga jongjo tono osa mutai ni kha kaham ta jiwa ya faru kha khayo chini osa ni hamari jengman mang tongtong